Nkauj Hmoob, koj lub npe hu li cas na? Dab tsi? Nug xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Thoj los? Nkauj Hmoob Thoj ntxim hlub thiab yog. Hnub no muaj tsawg xyoo na? 17 xyoo los? Ntxim hlub li tiag. Koj tus xov tooj li cas na? Hais dua ib lwm ntxiv. Nyob qhov twg no nub? Nyob Nas Xas Las los? Nub koj siab puas tsawg? Thaj tsam tus nkauj Hmoob no nws siab li 5 feet 1 os, tab tom zoo tau ntxiv. Muaj tus hlub los tsis muaj? Tsis muaj tus hlub li los? Kuv ua kiag puas laib? Laib na. Hais tau muaj siab tiag los yog? Tsis muaj li.